ГӀо леш верг мила ву? А? Кхин гӀо лелар дуй шу? Цкъа хьадерзал дерг. Сехьа довла ца боху ас. ГӀо лелар дуй? ДӀадерза чу, хаза вогой хьуна, хӀоьттийшкина хаьа хьуна. Чехка дӀадерза. Даша, стоп! Стоп, успокойся, Даша. Это большие деньги, мы разделим пополам. Даша, я не хочу. Шу хӀунда доьлу шу? Хьийжал эш я. Давай, хӀинца до диван тӀе цхьацца долуш, давай. Цхьацца охьахаал. Цхьаъ, итт, цхьаъ, цхьаъ догу хаьа. Давай. Цхьаъ, итт, цхьаъ. Догу хьалаьлла хьо. Во. Кхин гӀо лелар дуй шу? Всё. Барт хилий вай? Дов дӀадаьллий вай? Хьадаьллий, Фатичка? Всё. Хьадаьлла. Всё, чекхдаьлла.